Mihkel Gree on Tartu Ülikooli teaduskooli direktor. Tartu Ülikooli teaduskool pakub atraktiivseid e-kursusi tuhandetele õpilastele üle Eesti ning on viimastel aastatel jõudsalt arendanud ka eksperimendil põhinevat loodusteaduste õpet teaduskooli õpikodades ja uurimislaboris. Mihkel. Aitäh! Teaduskool võib olla teile ka tuttav olümpiaadide kaudu. Me koordineerime Eestis peaaegu kõiki olümpiaade, korraldame suuri ainevõistlusi, selle kaudu me haarame kümneid tuhandeid õpilasi. Aga täna ma tahaks keskenduda meie õppetööle, see tähendab e-kursustele ja ka muudele õppevormidele. Ja tõepoolest meie tegevusel on teatud huvihariduse ilmingud. Õpilased valivad kursuseid vabatahtlikult vastavalt oma huvidele, vastavalt oma võimetele. Ja ma nüüd natuke räägiksingi meie kursustest ja haardest natuke laiemalt. Mastaabid. Me pakume umbes 50 e-kursust ja nendele registreerus sügisel 2500 õpilast. Me käime üle Eesti õpikodadega igal aastal umbes 50 koolis, viime läbi seal korraliku programmi, ehk siis me käime 7 korda kohal ja seal osaleb umbes 1000 õpilast aastas. Ja nüüd nendest 50 e-kursusest. Kõik õpilased saavad registreeruda neile, aga need kursused ei ole enam sellised, nagu te võib-olla ette kujutate ajalooliselt, et teaduskool, see on ainult kõige võimekatele, mingisugune matemaatiku süvaõppe. Me oleme oluliselt laienenud selles. Me pakume kursusi peaaegu kõigist valdkondadest kuni sotsiaalvaldkonnani välja, et võime siis kategoriseerida oma kursuseid niimoodi silmaringi, huvikursusteks, aga ka olümpiaadi süvaõppeks. Kursuste maht on ülikooli mõistes loetuna 2-3 EAP-d, mis tähendab päris korraliku hulka tööd. Kursustel osalevad õpilased saavad individuaalselt tagasisidet õppejõududelt, kelleks on ülikooli õppejõud ja kraadi õppurid enamasti. Siin kaardil on näidatud teaduskooli kursustele registreerunud gümnaasium õpilaste osakaal maakonniti. Pange tähele, et näiteks Pärnumaal, Ida-Virumaal, Saaremaal, isegi Võrumaal me katame umbes 6% õpilastest ära. Mis on 6% ühest klassist, mitu õpilast? Umbes 2-3, eks? Nii et meil on väga suur haare regionaalselt ja me oleme selle üle rõõmsed, et tegelikult see ongi meie missioon, katta üle Eesti kõik õpilased selle võimalusega. Siin kaardil on 20 kõige aktiivsemat gümnaasiumid selle järgi, kuidas õpilased registreerusid. Mõned koolid on ära tabanud selle, et meid saab ära kasutada just kui valikkursuste pakkujana ja nemad saadavad just kui terve klassitäie õpilasi. Aga me ulatume ka väikestesse piirkondadesse. Siin on näha näiteks Orissaare, Valga, Paide, Toila. Selle üle on mul samuti hea meel. Ja see protsent siis näitab gümnaasiumõpilaste osakaalu koolis, kes tulid meie kursusele. E-kursuste kokkuvõtteks ma kirjutasin siia veel midagi üles. Kõige olulisem, mida siit võib-olla välja tuua, on see, et meie kursused sobivad koolis valikaineks. Ehk siis õpilased saavad oma valikkursuste punktid kätte nende kursuste eest. E-kursuse lõppimine on hea selline enesedistsipliini harjutus, iseseisva tööharjutus väike start ülikooliks. Ja ma toon eraldi veel välja selle, et meie traditsioonilised kursused on suunatud ka kõige võimekamatele õpilastele, kes sihivad näiteks rahvusvahelise olimpiaade. Need on matemaatikakursused, füüsikakursused, sellistes tõsistes ainetes, et meil ei ole näiteks robootika vallas või elektroonika vallas midagi. Aga siis õpikuteemat on meil üks jagu, millesse süveneda. Ja ma veel sulgudesse panin selle, et kui koolid peaksid mõtlema sellele, kuidas oma võimekate õpilastega edasi tegeleda, et selleks on vaja justkui lisaressursse, siis võime öelda nii, et Eesti riigis see lisaressurss on suunatud Tartu Ülikooli teaduskooli. Nii et kui koolijuht või õppealjuhate arvab, et peaks võimekat õpilastega midagi ette võtma, siis kõige lihtsam on nad saata meie e-kursustele. Ja väiksesse fookusesse panen siin veel uued Tartu Ülikoolis välja töötatud 12 e-kursust, mida finanseeris Tartu Ülikool. Need on väga ägedad kursused uute e-õppematerjalide videoloengutega. Alla olen jooninud
geenide kursuse, selle pealkirja oli vist Geenid, müüdid ja tegelikkus, kus aktiivsed doktorandid paljastavad tänapäeva meedias levinud valearvamusi ja muud. Õigusteaduste kursus olen alla jooninud sellepärast, et nemad tegid väga ägeda töö kõigi selle eriala Eesti spetsialistide kaasamisel, et luueks äge kursus. E-loenguid peavad näiteks õiguskantsler, riigisekretär, riigikohtu esimees ja muud kõrged ametnikud, väga äge kursus. Ja nagu ütlesin, siis neid kursuste loomist ja läbiviimist finansseerib Tartu Ülikool, nii et ühest küljest võib seda võtta kui ülikooli turunduskampaaniat, aga teisest küljest on selge missioon oma eriala populariseerimisel üle Eesti. Ja õpilased saavad sellise väikse kerge sissevaatega ülikoolis selle erialal õppimisse, et kas see neile sobib või mitte. Põhikooli õpilastele pakume samuti kursuseid ja viimasel ajal üha rohkem ja ma olen siin välja toonud mõned fookused. Meil on matemaatikakursusi, kus osaleb 300 õpilast aastas ja uued loodusainete kursused Eureka Start ja praktiline kodukeemia, kus õpilased said sügisel posti teel sellise väikese keemiatarvete kiti, mis sisaldas mingid asju, mida oli poest raske saada. Ma küll peast ei oska öelda, mis need võisid olla. Noh, mingid kemikaalid ju siis olid. Põhikooli õpilastel on kursuseid keemia ja füüsika olümpiaadiks ettevalmistumisel ja bioloogia kipub olema üks kõige populaarsemaid valdkondi ja seal on meil ka kursus õpilastele. Katsetasime sellel praktilisel kodukeemiale reklaami tehes natuke interneti turundust, siin on pilt sellest loodud videost. Oleme seda juba korra rõhutanud, aga rõhutan veel, et nende kursuste roll kooli õpilase jaoks, gümnaasiumi õpilaste jaoks on just see, et ta saab täita oma valikainete punktid. See kehti põhikooli õpilase jaoks kahjuks, aga gümnaasiumi õpilane räägib koolis kokku, näitab tunnistuse ette, saab punkti kirja. Minu meeles see on väga, väga hea ja tore koostukoht meil. Mõned valikursused on riiklikus õppekavas ära loetletud, aga ka kõik muud, mida seal loetletud ei ole, sobivad kenasti selle punkti kirja saamiseks valikursusena. Olen siia toonud mõned traditsioonilised olimpiaadikursused, need on siis õppeaineid, kus me käime rahvusvahelistel olimpiaadidel ja selle jaoks on siis järgjärguline õppeprotsess alates põhikoolist, alates sellisest koolitasemest, kuni siis süvaõppeni, mis ületab kooli õppekava. Meie üks õppetöö vormidest on õpilaste treenimine rahvusvaheliseks olümpiaadiks, need, kes on välja valitud sinna. Ütleme siis 5 õpilast igast ainest, need ained on loetletud all. Treeninglaagris on eriline õppekava, need kestavad umbes 1 nädal. Õppejõududeks on ülikooli õppejõud, kraadiõppurid, kellel endal on see kogemus. Ja ma olen aru saanud, et paljud õpilased, kes on sellest süsteemist läbi käinud, on hiljem tunnud, et nad on saanud oma eriala raamistiku kätte. Mina ise osalesin füüsikas ja ma tundsin, et pärast seda ma teadsin täpselt, mida ma järgmise 3 aasta jooksul ülikoolis õppima hakkasin. Raamistik oli selgelt ees. Nii et me tegeleme Eesti parimate õpilastega. Ma pean küll natuke ääremärkusena ütlema, et paljud neist õpilastest nüüd ei jätka Eesti ülikoolides, vaid nad lähevad maailma parimatesse ülikoolidesse, Cambridge, Oxfordi, MIT'sse ja nii edasi. Ja nüüd räägin natukene eksperimendil põhinevast õppest. Me oleme umbes 70 aastat vedanud õpikodade väikseid bussikesi mööda Eestit. Me viime läbi eksperimendil põhinevaid valikkursuseid bioloogias, keemias, füüsikas, mis haakuvad üsna hästi kooli õppekavaga, kuid pakuvad võimalusi piirkondadele, kus ei ole näit katsevahendeid nii palju näiteks, et kõik õpilased saaksid käed külge panna, kus õpetajatel võib-olla ei ole piisavalt olnud võimalusi ettevalmistumiseks, siis me viime need ideed koolidesse mööda Eestit laiali. Ja tundub, et vastuvõtt seni on olnud väga hea ja meid ikka ja jälle oodatakse. Muidugi õpilased vahetuvad nende 7 aasta jooksul, nii et tööd meil selles osas jätkub. Ja nüüd räägin uuest algatusest, uurimislabori programmist, mille panime käima aasta tagasi. Tartu Ülikooli keemikumis oleme püsti pannud labori, kus viime läbi integreeritud eksperimendiprogramme füüsika, keemia ja bioloogia teemadel. Need ülesanded, eksperimendi ülesanded on inspireeritud kunagistest olümpiaadi ülesannetest, aga need on nüüd kätte võetud, läbitöötatud, lihtsustatud, pedagoogiliselt läbimõeldud niimoodi, et need oleksid sobivad keskmisele Eesti õpilasele, keskmisele,
keskmises koolis ja tuleb välja, et seda tüüpi asjad pakuvad suurt elamust õpilastele. Õpilased tulevad kohale, panevad selga kitli ja tunnevad ennast tõelise teadlasena. Meil on välja töötatud umbes 10 programmi. Ma näitan järgmisel slaidil nimekirja. Aasta jooksul käis läbi 2000 õpilast umbes 50 koolist, kelle uurimislabori nimi meelde jääb, võib pärast googeldada. Meil on koduleht ka, kuhu kavatseme üles panna õpiprogrammide kokkuvõtted. Õpilaste tagasiside on olnud väga hea. Nad on väga positiivse emotsiooniga sealt lahkunud, nad saavad selga kitlid, kasutada kõige tänapäevasemaid vahendeid laboris ja muidugi väga hästi läbi töötatud programm, mida juhendavad Tartu Ülikooli üliõpilased. Ja ka üliõpilaste jaoks on see üks suurepärane pedagoogiline praktika. Nad saavad korduvalt läbi tehes ühte ja sama õppetöö juhendamist, aru oma väikestest vigadest ja tagasiside kaudu aina arenevad ja arenevad. Ja nii mõnedki nendest juhendajatest on nüüdseks koolidesse õpetama läinud. Siin on meie laboriprogrammide nimekiri märksõnade kaupa. Ma toon siit midagi välja, näiteks kartulilaboris õpilased mõõdavad ise kartulist C-vitamiini sisalduse. Kujutage ette, teie laps tuleb laborist koju ja teatab, et ta ise mõõtis laboris, oli seal katseklaas ja midagi tilkus ja ta mõõtis ja arvutas C-vitamiini tiheduse. Minu jaoks on see suurepärane. Me oleme natuke pannud sinna niisugust atraktiivsuse momenti, näiteks kunstiröövi programmis õpilased kehastuvad detektiivideks ja otsivad asitõendite põhjal süüdlast mingile kindi järgi on toimunud kuritegu või siis keskkonnalabori teemad, saaste teemad. Munalaboris õpilased mõõdavad valgusisaldust munas. Jõululaboris nad teevad ise sära küünla ja pärast mõõdavad, kellel kauem põles. Ja kokkuvõtteks ma siis kordan veel üle, mis ma olulist ütlesin enda arust. Meil on väga hästi paika jooksnud kursuste süsteem ja me pakume kursusi kõigile õpilastele üle Eesti, kes vaid võtavad kätte ja iseseisvalt õppida tahavad. Need ei ole ainult süvaõppekursused, vaid on ka silmaringi kursused, huvikursused. Need kursused lähevad gümnaasiumi õpilastel valikainetena kirja, aga me ise mõtleme, et kui me tahaksime pakkuda tervetele kooliklassidele valikaineid niisuguse e-õppe vormina, siis ega meil vist päris ressurssi selleks ei jätku, sest et meie tegevus doteerib Haridus- ja Teadusministeerium. Nii et me mõtleme natuke sellele, kuidas seda õnnestuks skaleerida. Ja uurimislabori programmiga on ka nüüd lugu selline, et see oli ühekordne projekt, mis lõpeb ära aastal 2017 ja praeguse seisuga jääb labor seisma. Aga me otsime võimalusi, räägime sponsoritega, räägime teiste ülikoolidega, kas meil õnnestuks ühiselt koostööna midagi sellist käigus hoida, Haridus- ja Teadusministeeriumiga räägime. Nii et aitäh, see on minu jutt. Aitäh, Mihkel. Praegu ma olen üks küsimus. Kas nendel e-kursustele võivad registreeruda ka õpetajad, et laiendada oma silmaringi? Jah, õpetajad on oodatud ja meil on kodulehel ka eraldi nimekiri õpetajate jaoks, aga üldiselt meil osaleb alati mingi sugune seltskond õpetajad, jah. Selge. Kas on meil publikust küsimusi, kes tahaks mikrofoni teel midagi Mihkli käest teada saada? Kui ei ole, siis tänan veel kord.